Nyob zoo ho tsis xus lub npe, kuv los hais txog 10 yam kev txhaum ntawm peb ib tug tib neeg muaj. Yam thib ib no ces nws yog kev txhaum thib ib, tus ib yog dab khoo foom phem kom luag tuag mus. Tus ob yog dab khoo ua khawv koob kom luag tuag mus. Tus peb yog dab khoo ua yeeb ncuab mus tas ib txhis. Tus plaub yog dab khoo ua kom sib ntxub sib thuam mus tas ib txhis. Tus tsib yog dab khoo xyav luag moo thiab hais luag plig. Ntawm ib kev txhaum no ces nws muaj tsib tug dab no, tswj thiab kav thiab khoo rau tsib tes hauj lwm no. Yog koj thiab kuv peb muaj tsib tug dab no tswj thiab kav hauv koj thiab kuv peb lub siab lub plawv, yog peb tsis lees kev txhaum thiab peb tsis muab tua thiab tsis muab nws nkaug plawv kom tawg, tsis muab txiav tawm, tsis muab ntiab tawm ces peb yuav ua cov dab no qhev thiab peb yuav kov tsis yeej no. Ces peb yuav tau, yog peb muaj no ces peb yuav tau muab lees kev txhaum thiab muab nws txiav tawm thiab muab nws ntiab tawm mog. Peb mus rau ob kev txhaum. Tus ib yog dab khoo ua kom peb tib neeg hais lus tsis sib to taub. Tus ob yog dab khoo kom tib neeg ua kev nkauj kev nraug. Tus peb yog dab khoo kom mus ua phem ua qias. Tus plaub yog dab khoo kom hais lus phem lus qias vuab tsuab. Tus tsib yog dab khoo kom coj sawv nyiaj sawv kub. Qhov ntawm no, ntawm ob kev txhaum no, nws muaj tsib tug dab tswj kav rau tsib tes hauj lwm thiab os. Yog hais tias koj thiab kuv peb muaj tsib tug dab no tswj kav rau koj thiab kuv peb ib tug tib neeg lawm no ces peb yuav raug cov dab no khoo thiab tswj kav mus rau tes hauj lwm phem. Peb qhov peb kov tsis yeej no ces twb yog peb tsis muab tus dab khoo ntawd txiav tawm thiab peb tsis muab ntiab tawm thiab peb tsis los lees kev txhaum rau leej txiv ces peb thiaj li kov tsis yeej no. Qhov peb yuav tso tau tej kev txhaum no tseg yuav tau lees kev txhaum rau leej txiv thiab muab txiav tawm, ces leej txiv thiaj yuav pab koj thiab kuv peb kov yeej dab ntxwg nyoog. Cov dab no thiaj tswj kav tsis tau koj thiab kuv peb os. Peb mus ntxiv rau peb kev txhaum. Tus ib yog dab khoo kom mus yuav qhwv ntsej los coj thiab dai rau ntawm ob lub qhov ntsej thiaj li zoo nkauj. Tus ob yog dab khoo kom mus yuav nplhaib nyiaj nplhaib kub thiab nplhaib tooj liab nplhaib tooj daj los coj. Tus peb yog dab khoo kom mus ua zas plaub hau daj thiab zas plaub hau liab. Tus plaub yog dab khoo kom cov poj niam hnav khaub ncaws luv luv, kom luag pom ncej puab los yog ncej qab dawb dawb. Tus tsib yog dab khoo kom cov poj niam txhob txwm hnav cov tsho kom nyias nyias thiab pom pom mis, kom cov txiv neej pom ces nqhis nqhis poj niam ob lub mis loj loj. Tsib yam kev txhaum ntawm uas, tsib tug dab ntawm uas peb kev txhaum ntawm no, yog peb muaj tsib tug dab no tswj kav rau ntawm peb ib tug tib neeg no ces, yog peb tsis lees kev txhaum thiab tsis muab cov dab no txiav tawm, tsis muab cov niag dab uas ua phem no txiav tawm no ces peb yuav kov tsis yeej cov dab no, peb yuav ua cov dab no qhev, thiab cov dab no yuav tswj kav thiab nws yuav ua koj thiab kuv peb tus tswv os, ces peb yuav tsis dim ntawm dab ntxwg nyoog. Hais rau peb txhua tus uas yog leej txiv cov me nyuam txhua tus, yog peb xav dim ntawm dab tiag tiag, peb yuav tau tso tej kev txhaum no tseg, tig los nyoom txim thiab lees txim rau leej txiv, txiav cov dab khoo no tawm thiab muab ntiab tawm mus ces peb thiaj dim ntawm dab ntxwg nyoog, peb thiaj li tsis raug puas tsuaj os. Peb mus rau plaub kev txhaum. Tus ib yog dab khoo uas kom cov txiv neej ob lub qhov muag mus ntsia thiab pom cov poj niam ob lub qhov raws dawb dawb thiab pom ob lub mis loj loj. Tus ob yog dab khoom uas kom cov txiv neej thiab cov poj niam sib tham thiab sib deev ua nkauj ua nraug. Tus peb yog dab khoom uas kom mus tham luag tej poj niam thiab mus tham luag tej txiv neej. Qhov ntawm no mas nws muaj li uas peb tug dab no tswj kav os. Rau tes hauj lwm ntawm plaub kev txhaum no yog tias peb muaj peb tug dab no tswj kav rau hauv koj hauv kuv peb tes hauj lwm no no ces peb yuav tau leeg kev txhaum rau leej txiv, yuav tau tso tej kev txhaum no tseg, peb thiaj li yuav dim ntawm dab ntxwg nyoog thiab nco ntsoov muab cov dab no txiav tawm thiab muab cov dab no ntiab tawm mus ces peb thiaj kov yeej dab ntxwg nyoog, peb thiaj li tsis ua dab qhe os. Tsib kev txhaum, tus ib yog dab khoom los ntawm lub hlwb txoj kev xav phem xav qias. Tus ob yog dab khoom uas kom mus ntshaw luag tej poj niam thiab luag tej txiv neej. Tus peb yog dab khoom uas kom mus dag luag tej poj niam thiab mus dag luag tej txiv neej nyiaj yuav. Ntawm uas tsib kev txhaum no, nws muaj peb tug dab no tswj thiab kav. Yog koj thiab kuv peb ib tug ntseeg peb muaj peb tug dab no tswj kav hauv peb tes hauj lwm no ces peb yuav tau leej kev txhaum rau leej txiv, thiab muab cov dab khoom peb tes hauj lwm no txiav tawm thiab muab ntiab tawm hauv koj hauv kuv peb mus, ces peb thiaj kov yeej, peb thiaj tsis ua cov dab no qhev ntxiv lawm os. Ua leej txiv tsaug.